BJP klembang phuatum ke ther ke happen mai thai ke hang bonalam ke klang MLA election ahut Diphupen habar ke hat LAC along ASDC asong pen kache toy dona tuma phan kangthum karne asai ke deng Tikelang jonalong BJP asong pen kache toy dun bang hini tuma phan karchu Karbiang live prime tama birta longpen nilisa mijuli baby nonarju ikha birdang tonpen Inut rachari asongjapi pulote methang araraphan kupuson pensi kachelang ponangji Nangli inura asongjapo pulote methang araraphan kanghon kangjin solapen kisung ahud kirapona bangki akinang sot bonta kether ke happen kali Non malom Assam Assembly kilip nangkate bokhera jok Ratcharia songatum along vote kirega mai padu ponsi army ki onga phai chipaklang pon apor Nangli tuma Ratcharia songatum tong army ongma matangte nili tumalong si army ki onglo lasu ka chipang theka por binonglo Bonta nili tuma mailong army ong nang jipule rata sophan kether ke hapendang lo tangka kapaklang pen mailong ki ponbo yabangke ki chok chesai binong Bonta lakha pho rongkhang constituency lu kidam tang thereni phai kri phoning ri edona hemalong BJP klembang atu Jonish Timu Siko Senarpi pen kadom tok BPI hem dampen kether ke happen si mai thailong ke pondo ipolam rada thengno napaklang ro Nili hem aluhi ke bang dok puthan te rapita BJP klembang atu nang ther nang hap lapen tangka na paklang si latuma phan ke tangka pen ang jipi pen ajok sai jok je pen dunang ting ai lo pusi ke phove ka bang pen pherang ke mailong ninje pon Hoa si chị tối đun phụ em kiểu sống mar pen lệ lo nili hem nang kit the nang ki ha bang dang ik ham lo I batai si de ke bang batai hini bang pen nili han ke poisa sina pakla nang li tum ke BJP ya long a meeting nang dun de EPSLC ya long si nang tum ke kache pa ok dun ke hello BJP ya meeting long nang dun de lo tangka pe nang nang tum hani Tali ni hema luhi doko apa ni ke bang lu. Nili han kroi kre. Ama nili usto cewek pon lap si nili dun lu. Dun lo nili hema besang hu ta do hala lu susu nut ba pon lo nili bang pin susu ce ba pon lo dun lu. Nili phan BJP asongatum tangka pensi nangke baiji pe. Sona tangka pen chotke nili BJP nang tun thek lapen ason askim nili phan nangke le do anta nang than edji pu nangke ther lason heloma BJP sarkar tu rata phan kang hong lasi nili ke BJP along ke dodun thek APHLC along si dodun vet pu puta pherang ke amai long Siko Senarpi pen ninje ponthu nili hem long nang ether na ha job kar nang pipe tang ho job kar nang than pongi uruna doi poisa nang long dun boy nang than pongi sanga kar long nang men du nang than pongi lake kup BJP sarkar ke nang kang hon thegi aphan ke kalilo lake nang kang hon thek thi lo apon nili ke EPSLC long si nili ke non ke da arputa nang pek president lo nili chupa ok dun vet pu nili ke nili hanai pu soar lu su phan ke tangka puisa pen ningje lu than lu ten nang chip ok dun veri putong na ma thama nili ha ana bin lu nili tu job kar puisa na nili long onde abu kan da non chilong lela inu chipu po president long inu po secretary long lasi sona nge ther na ha block e sona party lo ni li dudun delo
BJP along nang kidun puje paklang dun si hutup chikup thunang ji kali pulote job card ration card pen chenglok ajak tanah pipe puta rongara raphan kether pondu puta chithan rengti Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Long Life ASDC Ratcharia Songpen Kijongpon Dipu LA Pen Hemsing Tisu Lapen Hawarkehat LA Pen Chandrakanta Terang Banghini Tumaphan Phuloni ASDC Asa Hemalong Pen Dong Mukak ASDC Asa Hemalong An Kangthum Karnia Sai Dengpon Kedam tang thereni phai krit chokarni ada por phai kri simalong pen Phuloni ASDC Asa Hemalong Pen bike kapachijeng pangcheng ponsi Dong Mukak ASDC Asa Hemalong An palidam Labang so Kangthum Karnia Mailong Central Committee Rap Kongchun Bang Jotson Be ASDC Dong Mukak Aru Amai Phu Nohason Terang Kongchun Bang Borhoning Hi Non Head Jong ASDC Ratcharia Songpen Kejongpon Dipu Legislative Assembly Pen Hemsing Tiso Hawarkehat Legislative Assembly Pen Chandrakanta Terang AJP Amai Phu Amitabh Bhartakas Kongchun Bang Ajay Talukdar Raijordal Pen Mulen Laskar Pen Rina Laskar Tu Mayalong Chetongdun Pen Mayar Dipidu Bangso Mailong Kusongsi Non Kevangji MLA Kilikahut Mesen Lapen Ki Ongdunga Vote Pen Chipahay Pon Unjima Bangso Puthak Chethanchi Mumpon Lapen BJP Pen Congress Asongatun Ki Rat Avi Chong Sipchot Mate Radaphan Chong Thui Chubai Chot Puta Tiso Sang Hupen Lam Thiar Bokpon Yang pindah tu jadi dong, ni kan cenglong. Gue tu akar kaciri, akar kecuali kan has sungguh pengalam noputan kantor ber. Laso finansi itu Delhi long itu makin mang putak MOU mang, angkame itu cetok long lu. Cetok dek pensi itu mang, nanti itu lo bangkoi mele halo, lasi bangkoi mele bongkar itu. Abari memele lo nonya capital lo nitum cetanun pensi MOU mangke office memorandum abangke cetoro ilito malong chief minister ningi tekang lo chini pende Karbiang lo raphan department kongket adu department langke tekang lo kualambang klangdak lo BJP Lapen Congress Asong Pen Kachapamandun MP MLA Tungke Hemprek Alam Sitame Kilik Aprangsi Ningjicho Bonta Hai Era Poru Pulutangte Alamle Kiningjedun Sitame Angsong Mate Alang Tumpen Arpuke Hetung Teng Chekpo Ingsamri Lapen Latuma Bangke Tangka Dukok Penajok Radaphan Tangka Mahapensi Chunam Chotpusi Chandrakanta Terangpen Hirangkia Mailong Nijepon Kadubule tangkap si ke bailatum asbang ke raratum maka abida vai ahika ve kichulong le kijunong le labang so jeto society labang sa weakness সমাজৰ যি দুৰ্বলতা লাসত উইকনেস বাংগাল তুম tangkap si kilin lasa anutinara pahita meno bangke la puson serang tum chongthui ji phasi bor ipo la pen bor ibom lo lasi labang so bangke non ratu bangke kilu gali mungkin ke pra akar bi gali no ge mungkin ke ba phing ko akar bi pinak no ge buji lo rara tumi tame ASDC fan सरकार कचहरी तरह थेगलोंग लो बीजेपी सरकार कचहरी न थेगलोंग लो कांग्रेस fan कचहरी तरह तुम थेगलोंग लो kasi थेगलोंग लो ASDC तुम संथर कचहरी बंके sakuri pinoi ni तुम पजे तांगोने तेबो हेतामे एचेटबेट काउंसिल लोंग तंका महा sakuri pinoi कॉन्ट्रैक्ट pinoi एचेटबेट सरकार लोंग पिमगदो नीले तुम रोंग के पलेजी फनंग नंगबोरी ला CDC constituency development committee adung हेदा बेंगलोंग नीले तुम तंका बीपी पेंसी kaddo कोए constituency वा लीडर तुम सी कोनासी तोवार पोनोइमा कोनासी की जुनलांग पोनोइमा pendang lo kaddo we rong asarmel bangke people supervision pusi pulop tawar to the last man har rong bethila so ja kong bangke nilitum an kedo hu bangke council penel nitum sarkar asolai kali rong pensi nilitum kedo pensi sarkar ke solai rong ani asora ning kang rong asora kicok aki un e kisum pensi mathap mesin nilitum sarkar ke solai hala sohu basi labang suar ni mangarat puthot nilit ke bang dia phansi rat doan nilitum chini lo pen kadoi ra chini lo Tela bangki Indian democracy parliamentary democracy arana bangke anutin te e pak paga vote 1 person 1 vote is equal to 1 value Langhin pen sarpang ring tiga thar la pen dong mukak pen semsing inti Karbiang Long Life Nangletum hiti ka hello pen kedam ningka saksak doma Doposita matha ikri humre ignon nangletum adung het kedo Phangcho Enterprise
Nanglik tumla dak longik ji lake electronic goods, gift item, food item, cosmetic, water filter, sport and school item. Lasi Humrik non MS Thangcho Enterprises, Jirsong Asong Road, Rongkhela, Dipu. Non nangkeleji Assam Assembly election along BJP asong pen MLA election kache pati dun jia phan kache toidun Dorsing Ronghang la pen Bidasing Ingleng atuma phan Korkanthi BJP aradum ingthum arni ponsi karcho amai kepadupon Kedamtang There ni Phai Kre Trok Arni, Korkanthi constituency ke parlo, Tikelangjun, BJP Asa Hemalong, Korkanthi BJP Mondal Committee atum Jepatir Piponsi, Havar ke Hatpen, Dipu Legislative Assembly constituency of Harman, BJP pen, Karjabdona Bangpu, Dorsing Ronghang Lapen, Bidasing Ingleng Atumaphan, Kangthum Karni pen, Karcho Asai, Dingpon. Bangso ahud Bidasing Ingleng pen lam theki jai ponke non BJP atum ason raraphan kaching thoramu ke klem piapot tingni nangni athe ake joy pen kicho asang barpi ahemso han an kachutun ages pen danglo arunodoi scheme pen soardo atuma phan chiklo ejonalong tangka pharoner kebra thomkep lapen BJP atum puthot hailote surike thoman piponpo Lapen jongsi BJP atuma phan vote nangki pidun de atuma phana bangke pangthek ponangji pusi mayalong ningjepon je non alo atuma phan bak apurial tin 830 টাকা nan dimulong mulomodi laso 830 টাকা government jongsi BJP ke phomlo de 3000 long Nah, ini cuma nanti orang tunta ini semua tu. Ini aja bangga kalau ia bangga tu belum pun pinai macam ni. Lalu macam. Jadi apa hal election hal? Ini aja mahali power kali. Kami belum putih boleh. Aku letakkan BJP ke. Aku BJP aku dah kali. Kantor kami aku dah nak itu akhir hari tunta belum long jadi. Ini aja tanggal long je. Nang pidun de pangthek bang pula Assam angkang along ke dwara ratumanta kewangji jangmini phai isi arnia bangke BJP aphan vote piponsi pahai ponang pupusi pini pen nitum mahin penta vote kerega sai pangcheng ponlo pusi em Raju Tiso pen ningje pon সভা আমি ইয়াত আজি কৰিছোঁ এই সভাটোৰ উদ্দেশ্যটো এইটোৱেই যে আমি গোটেই আমাৰ সমষ্টিবাসীক আমি এইটো এটা মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যে আগন্তুক যিটো 1 তাৰিখে যিটো কাষ্টিং হ'বলগীয়া যিটো ইলেকশ্যন সেইটোৰ কাৰণে মানে আমাৰ ফৰ্মেল যিটো কেম্পেইন আজিৰ পৰা মানে আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ বা আজিৰ পৰা আৰম্ভ হোৱা বুলি এটা মেছেজ আমি সমগ্ৰ মানে আমাৰ কৰকান্থী সমষ্টিত এই মেছেজটো আমি দিবৰ কাৰণে আমি আয়োজন কৰিছোঁ আৰু ইয়াৰ লগতে আমি আমাৰ প্ৰাৰ্থী 18 নং হাওৰাঘাট আৰু 19 নং বিথি আমাৰ এই দুই প্ৰাৰ্থী Dongmukak pen Semsing Ingti Karbi Anglong live Assam Assembly election aphan nikre ke thomansi dochorlo Bangso jok rachare asong atum dode sang sepen methang asong ka chepahai ji aphan raraphan lamthu lamdok pen kachingki chethan je aphan raradung patebok ponbomloi Keramtang There ni Phai Kre Trok Arni Anardo por Phai Kre hini malom CPI ML asong pen Dipu LAC lapen Havar ke hat LAC pen kache toidon atuma phan karcho asai dingpon Bangso Mayalong non ke bangji Assam Assembly election ahut CPIM elalong pen Dipu LAC pen kachetoidun Ronjit Kramsa lapen Havar ke hat LAC pen Ruby Kumar Phangcho tum chetong dunsi karcho ajai mek dengpong
laso ahut kangthum karnita pado ponsi karbia pokopen karchua sai dengpon non ke bangji MLA election ahut BJP asong aphan kaparem vekje aphan si nilitoma song penki chisik dinglo jongsi genang sot pulote MLA long thom along nomination alo ke jog donalong pen kache en thuji aphanta chisik loposi Robi Kumar phangcho pen pherangkia thengno ningjipo dolong jongsi alang litum chi withdraw bulotangke nilitum long play dim along pen long thom dim gen nilitum chi withdraw pan ready lasi labangso BJP fan ke paremji labangso long nilitum hodai tari di lapen to labangso election alo BJP fan ke paremji fan unan ke nilitum jakong horang doan ke nilitum labangso chehar jakong ni kusi ini nalitum media ahin pen nalitum fan chuni di pan lasi non ke bangji jangmini phai ECR ni ke jobji nanglitum anam ke sonnai avora bangke BJP Rajchari asong aphan piamatsi piri pusi Ranjit Kramsapen Radaphan kachuningli padopon Dogmoka pen semsing ingti lapen phuloni pen dirchuna rongpi Karbi Anglong live Tangte pini prime time abirta ke lapon si kangtonik long